atenga haya mogo tiko soro ka okwana igente ke kiairire haya na inja sin karansta sin karansete karaya ya baro renga bachakire gosari musimo benche ngatenena ngahonjo kaiga kaja gotoroke kegirango kagana mutunga bakani rina bakani ngaya atika kunya gokora igo bakamunyimukiri chinyimbo ochebo girango ne chinyimbo eramani yaya ense kaera abantu bakamnyoka saba minyogete ekaminyokani bono ga kisiasa na bere gotia kongira inero siasa tari crusade ogo chaiga na inche ngo chaiga kogo chabuya na inche ngo chaiga osema na meto wake siasa eyo gokora iga egere wete gati bono kwa igucha omongwana oyo arifa kako tenga tari arifa senator Onyonka Ngosoro ekwabe chifu koromoke siasa na bere igo obukarakari tari ngo ikaranse to bangwe oli ogotena mutu tachaura ntokora agene ko chimotwaria tari siasa tari crusade tari crusade toko banga ngabono murandi inchwe ogotera tuchake tenena to kinkeyo kogo chabobe na inche onde gosaba babido wake bono munga bere ayina nane mogo ekora abaya ngamwanya gotukasa matanga tari gusarika atari ya mwana siasa mwatokira sa matanga mwate mubiro oturi kweni gwa mwarwana esegi ayo ino soro gosya matanga ngakiyo enasariti aya achete aya gasarika okoboria asaritie na inche nkarra na inche tigansarie to bisambe byonsi kuva driver kuva makanga siasa iendelee gosema na bamido wake so mako batebiga abantu baminto intagete no en siasa ye county okoba na atebire siasa chiratambe montebire governor inche timbu atibo benere lakini akore gasi yaye ekerotere ko murayo muye tukunyo gutwara getambiro koko bwatari kondo nkigekogera ECD teachers batarari ku permanent ongwae nkigekogera gento getarakoru ongwae nkigekogera pending bill chi contractor muna bono chi pending bills chi contractor chi ari mire chi para governor chibesa chi achire chi serikali chitakirwa kana pending bill chi mago kora development chingao chi kora development otara kana pending bill otara kora development otara kana pending bills koko chanda in the next vote